Дорогие друзья, разрешите от имени Государственного театра эстрады Республики Саха-Якутия поздравить всех вас с наступающим 2021 годом. Мы хотим пожелать вам всего самого хорошего, крепкого здоровья, счастья, благополучия и процветания. Хочется, чтобы 2021 год был самым-самым здоровым годом. Берегите себя и будьте здоровы! Күндү Сахам сирин олохтоохторун кэлбит 2021 сылынан итинник истинник иэйэн-куойан туран эҕэрдэлэрдэҕин буолбуппут. Баҕарыам этэ, туох баар баҕа санааҕыт барыта туола турарыгар кэлбит сыл элбэх үтүөнү, үгүһү, үчүгэйи аҕаллын. Иннигит диэки эрэллээхтик хардыылаан иһин. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Сахам сирин олохтоохторун, учууталларбын, бииргэ үөрэммит доҕотторбун, коллегаларбын, аймахтарбын эһигини кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ! Оҕус сыла биһиэхэ үтүөнү эрэ түстээтин! Эһигини кытары чыс кыырай! Ытыктабыллаах Сахам сирин олохтоохторун, бар дьоммун, кэлэн эрэр, үктэнэн эрэр, үүнэн эрэр сылынан истиҥник, игирэхтик, ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Мин кэлэр сылга биир баҕа санаалаахпын ол курдук бу ааспыт сыл хара дьайдаах хамсык дьаҥ-дьаһах ыарыытынан буулаабыт эбит буоллаҕына, бу кэлэр сылга бу биһигиттэн халбарыйдын, дьаадьыйдын, биһигини кытта алтыспатын, арыалласпатын диэн улахан баҕа санаа баар. Уонна то биллэн турар бу саҥаттан саҥа сыл туох эрэ уларыйыылаах буолар. Инньэ гынан саҥа дьылга эһигини кытта эрэл өрүүтүн баар буоллун, эрчим өрүүтүн сүппэтин, хоргулаахтык, хорсуннаахтык бу кэлэр сылы эмиэ атаарыахпыт, түмүктүөхпүт уларытар таһаарыылаахтык, туох эрэ үчүгэйи көрдөрүүлээхтик бары биир киһи курдук республика олохтоохторо үтүө сылы, үүнэр үтүө сылы көрсүөххэйиҥ, үөрүөххэйиҥ, көтүөххэйиҥ, соргулаах олоҕу түстүөххэйиҥ. Кэлэн иһэр саҥа сыллар.